Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya Kang Mus Ngapak. Di video kali ini Kang Mus Ngapak mau mukbang teman-teman. Mau mukbang nasi goreng mawut teman-teman. Nasi goreng mawut itu nasi yang dicampur dengan mie, kalau nggak salah. Itu kayaknya makanan khas Jogja kayaknya, kalau nggak salah. Bagi teman-teman yang tahu bisa tulis di kolom komentar itu makanan dari mana. Tapi kamu setahunnya dari Jogja. Tapi sebelum kamu makan, kamu mau berdoa dulu teman-teman. Ya teman-teman juga siapkan juga makanannya ya, biar kita bisa makan bareng-bareng sama-sama. Selamat makan teman-teman. Jawaban pertama Kang Mus kasih buat teman-teman. Nih Kang Mus minta pedas banget. Bismillah. Oh. Ini teman-teman, mantap, gurih, pedas, pas. Telur ceplok. Telur ceploknya teman-teman. Kayak ayam fried chicken. Cabai rawit teman-teman, makan saja.
banget, pedas, tapi ini nggak terlalu pedas sih, tapi ya enak. Nasi goreng Mawut, kamu saja baru tahu di sini.
Oh, alhamdulillahirobbilalamin teman-teman, sudah habis teman-teman nasi goreng mautnya dan fried chickennya. Pokoknya mantap, nikmat. Cukup sekian teman-teman video kali ini. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe, dan pencet tombol loncengnya agar channel ini semakin berkembang. Dadah.